Wngkha. Ronjan Debbarma. Norok tamoni bagwi tini oro bwchana nangkha sakani? Sir no narwkmani bagwi. Tamoni bagwi norok narwknai hinkhe bono? Bo belai no master kaham. Hwnkhe bo oro phaimani bwswk balukha? Kusu balukha, 4 mas, 6 mas. 4 bosor? 4 bosor. Hwnkhe je norokno phwrwng tongma rok, norokni guideline rokno khai tongmani belai kaham na? Hwnkhe norok tak bono narwknani ta, mane kubun jaga transfer thangnai mani norok bono rohoya. Aboni bagwi norok tini oro khaio. Hwnkhe norok tabuk oro je khai tongmani nokni khorang no sabo khwnanai ba? Sorkar o khwnato. Sorkar tai? Tei je lukurok nai tongnai rok. Tei nokni student rok bagwi le norok tamo kwchanai? Student bagwi bo chwng narwknani bagwi. Nini mung khai? Gonzales Debbarma. Acha do. Chini sano narwknai. Narwknai, narwknai. Chini sano narwknai. Narwknai, narwknai. Oro tini school o je mo hai khe bwchalaimani, tamo karon ni norok bwchalaina nangkha? Sano nangna bagwi. Bo sir na bo? Dipen sir. Dipen tamo bini mung? Dipen Nath Sharma. Tamoni bagwi norok narwknani bo boro thangnai? Bo transfer thanaio chwng bono nangna muchung chini school o tei teacher kaham kwrwi. Chini headmaster jaga bo tong tongmani bo tak thana khe kebo kwrwi wng thango ta. Hwnkhe norokno je phwrwngmani rok bo, bo hai rok khe phwrwng? Kaham khe phwrwngo ta. Hwnkhe chini bwskango matric bo porikha tongo, hwnkhe bo kwrwi kha hwnkhe chini class bo kisa kom wng thangnai. Aboni bagwi norok narwkna naio. Tei norok tini mo hai khe je wng tongmani, norokni khorang no sabo khwnanai? Je student rok tongnai rok, je nai tongnai rok khwna ta. Nini mung tamo? Sel Debbarma. Mo tamo school hinjak? Naliabari Kolong High School. Saka de. Nini mung tamo saka de? CS Debbarma. Norok tamoni bagwi oro bwchakha? Sir no nangna bagwi. Nini sir ni mung tamo? Dipen. Norok je mo hai khe je phwrwngwi tongmani, bo oro sokpaimani ta nokni school o bo bwswk bosor balukha? Bwswk bisi wngkha ta bo oro phaimani? Saka nini mung tamo wngkha? Norok te tini oro o je school o te norok tini kisa mo hai khe kuthumung panda khaimani tamoni bagwi norok khainani nangkha? Nini sir ni mung tamo? Dipen Nath Sharma. Hwnkhe bo hai bo teacher tongmani? Bo teacher kaham. Hwnkhe tak norok bono narwkna bagwi norok tini mo hai wngo. Hwnkhe tak norok tabuk oro school o simi mo hai khe khai tongmani norokni khorang no sabo khwnanai tabuk? Je khwnanai sorkar. Ha? Bujiya?